Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in yooqo chi aatinak chirix chanru naq k'uub'k'u chaq ru chixjunil chiru li Qaawa' Dios. Ut li qatzolb'al naqataw sa' li capítulo 23 re li hu Éxodo, versículo 20 toj sa' li versículo 33. Ut na'aatinak chirix chan ru naq kixk'oxla chaq chixjunil li Qaawa' Dios najter, rub'elaj chixjunil. Qajultikaaq naq li rajom lix ch'ool li Qaawa' Dios a'an roksinkileb' eb' laj Israel sa' li ak' ch'och', sa' li ak' na'ajej, sa' li Kanahán. Ab'anan, ma jo' naq naqanaw anaqwan chanru ke'xb'aanu? Ma naq chanru kixk'uub' chaq ru li Qaawa' Dios najter? Li wank chaq sa' xch'ool li Qaawa' Dios najter, ma naq rub'elaj chaq chixjunil a'in, a'an xq'axtesinkil li ch'och' a'in reheb' li tenamit. Kiyeechi'iik chaq re laj Abraham, re laj Isaac ut re laj Jacob naq eb' li ralal xk'ajol te'reechani a' ch'och' a'an ut te'xk'ul jo' jun xmaataneb' sa' ruq' li Qaawa' Dios. Ut li Qaawa' kixk'utb'esi chiruheb' chan raj ru kixb'aanu wi ta raj eb' a'in ke'xpaab' chi anchalil xch'ooleb' li Qaawa' Dios naq ke'xnumsi malaj ke'xtoq li kaqi palaw. Chanru naq ke'nume'k? Li Qaawa' Dios kixb'aanu sachb'a-ch'oolej ut eb' li tenamit ke'nume'k sa' chaqi ch'och' sa' xyi li kaqi palaw. Ut a'in kik'ulmank ka'ajwi' sa' xk'ab'a' lix wankilal li Qaawa' Dios. Li Qaawa' kiyalok chirixeb' lix tenamit ut kixk'eheb' li tenamit Israel chi q'axok sa' xb'eeneb' li xik' neke'ilok reheb'. Nawaj naq taqajultika ajwi' jun chik li k'a'ru kik'ulmank. Li awab'ej re Asirio, li qawa' Senakerib, xik' yo rilb'aleb' eb' laj Judá, kixmajewaheb'. A'in kik'ulmank sa' li xkutankil chaq li awab'ej re Judá, a' li qawa' Esekías. Li Qaawa' kixyeechi'i re laj Esekías naq tixkol, naq ink'a' tixxuwa ru laj Senakerib. Ut kitaqlaak li esil a'in chirix li propeet Isaías. Li awab'ej Esekías kixpaab' chi anchal xch'ool li raatin li Qaawa' Yos ut kirileb' chi sache'k eb' laj k'iila puub' aj Asiria. Arin naqak'e reetal naq li qapaab'aal aajel tz'aqal ru, jo'nimal li qapaab'aal. Chanru yoo qatenq'ankil li qapaab'aal chi elk chi ub'ej? Ma yooko chi yalok yal qajunes rik'in li xik' na'ilok qe? Ma kaw xaqxo li qapaab'aal rik'in li Qaawa' Dios li jun ajwi' li naru chi kolok qe? K'a'ut naq li Qaawa' kixkanab'eb' laj Israel chi rahob'tesiik ut royb'eninkil jun o'q'ob' chihab' aran Ejiipt re reechaninkil li na'ajej li kiyeechi'iik reheb' li xxe'toonileb'? Qilaq k'a'ut. Tooxik chi ilok sa' li hu Génesis, capítulo 15 ut li versículo 16. Sa' li xka xteepal riyajileb' laawalal, eb' a'in te'suq'iiq chaq arin, xb'aan naq anaqwan toj maji' xtz'aqlok ru li xk'ihal xmaakeb' laj Amor, chan li Qaawa'. Li Qaawa' naq kixye a'in re laj Abraham, kixyeheb' li raatin naq wank aran Kanahán, laj Abraham wank ajwi' aran Kanahán. Ut li versículo a'in yoo chixk'utb'al chiqu chanru nak'anjelak li rusilal li Qaawa' Dios sa' qab'een jo' aj maak. Naxnaw naq eb' li tenamit a'in numtajenaq li maa'usilal li neke'xb'aanu. Ab'an toj yoo xk'eeb'al xhoonaleb', yalaq qak'ehaq reetal, jun o'q'ob' chihab' malaj Kaib' siento chihab' chik li xhoonaleb' kik'ehe'k re naq te'xjal raj li xch'ooleb', re naq te'xsik' raj li Qaawa', re naq te'xkanab' raj xb'aanunkil li maa'usilal li k'aynaqeb' xb'aanunkil. Ab'anan maajun wa ke'xb'aanu a'in. Ke'xyal xq'eheb' xq'etq'etinkil rib'eb' chiru li Qaawa' Yos toj reetal naq kiwulak sa' xraqik ut li xkuyum li Qaawa' Yos jo'kan ajwi' tojo' naq a'an tz'aqal li hoonal re xq'axtesinkil li ch'och' a'in sa' ruq'eb' li ralal xk'ajol laj Israel. Jun chik li na'leb' li kixk'oxla chaq najter li Qaawa' Dios a'an li yooko chaq chixyeeb'al sa' xtiklajik. Naq traalinasiheb' chixjunileb' li tenamit a'an chiruheb' laj Israel re naq a'aneb' chik te'kanaaq sa' li xna'ajeb'. Chanru tixb'aanu a'in? Moko rik'in ta yalok, moko rik'in ta ch'iich', moko rik'in ta k'a'aq chik re ru. Xb'eenil chan, tixk'eheb' xxiw a tenamit a'in li ink'a' useb' xna'leb' re naq yal xjuneseb' te'eeleliq. Ut li xkab' naxye naq tixk'eheb' aj ch'ub' sa'eb' li na'ajej a'an re naq te'aalinasiiq a tenamit a'an sa' li xna'ajeb' xb'aaneb' li xul a'in. Chixjunil a'in tixb'aanu raj li Qaawa' Dios naq toj maji' neke'wulak eb' laj Israel aran. Chixjunileb' eb' li xik' neke'ilok re li Qaawa' Yos te'xkanab' raj li xna'ajeb' yal chi kama'an, Maak'a' raj rajb'al ut ink'a' raj aajel ajwi' cho'q reheb' yalok rik'ineb' li xik' neke'ilok re, xb'aan naq li k'anjel re risinkileb' li tenamit li ink'a' useb' xna'leb' sa' li xna'ajeb' maawa' xk'anjeleb' raj li ralal xk'ajol laj Israel, a'an b'an jun li k'anjel li kixb'aanu li x'ánjel li Qaawa' Yos li nak'amok b'e chiruheb' li tenamit. Ani li x'ánjel li Qaawa' Yos? Ma jultik aawe? Li Qaawa' Jesús. A'an li nak'amok b'e chiruheb' sa' li choql chi kutan, a'an li nak'amok b'e chiruheb' rik'in li jun keel chi xam chiru li q'oqyink, li nakolok reheb' sa' chixjunil li hoonal. Jo'kan naq aajel raj ru naq eb' laj Israel ke'xpaab' raj chi anchalil xch'ooleb' ut ink'a' raj ke'wech'ok Chixjunil raj b'an ke'xb'aanu jo' kipatz'e'k reheb' rik'in xpaab'aaleb'. Naqanaw naq moko jo'kan ta kiraqe'k wi' chixjunil a'in. Kilajk li xpaab'aaleb', ke'xwech'i ut ke'xyal rix li Qaawa' Dios. Ut sa' li xyalb'al rix li Qaawa' Dios ut sa' xkanab'ankil xpaab'ankil li raatin li Qaawa' ut xwech'b'al chanru naq yoo chi taqlank ut chanru naq yoo chi k'amok b'e chiruheb', kijuk'uk re chixjunil lix k'uub'anb'il k'anjel chaq li Qaawa' Dios chirixeb' li tenamit Israel najter. Ut chixjunil a'in, k'a'ru naxk'ut chiqu anaqwan? Xb'een wa, naq li rusilal li Qaawa' Dios numtajenaq. Yal qak'ehaq reetal jo' najtil chik kixk'e xhoonaleb' eb' li tenamit a'in re naq te'xjal raj lix k'a'uxeb', re naq te'xsik' raj li Qaawa' Dios ut te'xkanab' xb'aanunkil li maa'usilal. Ab'an maajun wa kik'ulmank. Ab'anan naqanaw ajwi' naq moko tooruuq ta chi b'atz'unk junelik rik'in li Qaawa' Dios. Wan ajwi' xraqik li usilal a'in ut aajel ru naq took'eemanq sa' tojb'al maak wi ink'a' naqakanab' xb'aanunkil li maa'usilal, wi naqisi qib' rub'el li rusilal li Qaawa' Dios. Jo'kan naq li qab'oqb'al chiru li kutan a'in a'an xk'eeb'al reetal li xnimal li rusilal li Qaawa' Dios, xk'ulb'al sa' li qayu'am, maajun raj taaraqe'q jo' naq xe'raqe'k eb' li tenamit a'in li xik' neke'ilok chaq re li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li hoonal a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, b'oqb'ilat junelik re naq toawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.